Di IT and Fancy Cat Show. Hello, somebody. All dem a lock wi out. Yes. Fi di likkle 5 months rent, wi still a preach. Because I feel the spirit. Wi feel it. Ask a man, ask a. Yuh shell a mi, mi shell a yuh. Yuh tweet mi, mi tweet yuh. Yes. Oh, yes, son. Yuh feel it? Look yah. Mind a rebuke unu, yuh know. Unu call mi by mi right name and title. Yes, Reverend Father Shepherd Left Breast. Oh, yes. Everybody want to work off a mi. Yes. No, yuh. Okay? I want to preach today. I want to magnify him. Yes. I want to glorify. Because today, yes, I'm filled with the fullness of heaven. Yes. Oh, yes, sir. Can I preach about it? Preach. I said I am fearless. I have no fear of no weapon, no power, no death, no disease. Mi nuh afraid a none a dem. Yes. And when I seh F, I don't talk about feistiness and fat. Mi nuh afraid a none a dem. Mi nuh fear because mi have mi bucketive. Mi bucketive. Mi bucketive big. I seh wi bucketive. I want to make a testimony. Yes, mi brother. Every week, yes, yuh come with di testy. Today, I want di money. Yes. Money. I want to make a testimony. Yes. Thanks to the light of freedom, yes, I'm a change man. Change. Change man. Oh, yes, sir. Change man. Change. Turn around. Turn around. Yes, sir. I'm not like that anymore. No more. I've changed. Eh? I'm not going the wrong way. The right way, brother. Because some a dem, yes, dem come in like a two-way road. Yes. In and out. Yes. You is the one way. One way. Out only. Yes. Out only. Keeping it right. Oh, yes. Like Nelson Boulevard. Whoa. I'm doing it right. You're right. I was a backslider. Oh, yes, sir. But I turn around. Yes, brother. But brother, yuh turn that way, brother. Turn that way, turn that way. Turn around. Oh, yes. Not going that way. No way. I've changed. Yes. Yes. To the right way. Yes. Not the sticky, icky way. No, mi brother. I'm going the long, strong, right, ticky way. Oh, yes. Forward ever. Backward never. Backward never. I've changed. I've changed. Oh, yes. I've changed. Oh, yes. Change. Get around him, brother. Get around him, brother. Oh. Can't touch him. No weapon formed against we shall prosper. Because we are fearless. Fearless. We are fearless. We are fearless. Brethren and sisters, yes. Reverend Father Shepherd Left Breast. Thank you, sister. Oh, get around me too, man. Get around the sister. Yes, because I want to get around the sister. I was shocked by an affliction. By an assaulting affliction. Yes. Oh. And I tell you, by the Spirit, I am healed. Totally and completely healed. Oh, yes. Oh, I was so worried. I tell you, I was so worried when I came back from my travels. Yes, because yuh travel regular. Regular. From mi bless yuh with di visa. Bless up! Visa! Yes. And I tell you, I visited my doctor. Yeah. Yes. And when he diagnosed me, I was a still a worry. Oh, yes. But I call Pastor Bella on the radio. Oh, yes, yes. And I visit Shepherd Left Breast. Oh, yes. In the vestry. Yes. Yes. Round the altar. All round the altar. I bring you round the front. Yes. Yes. Where everybody can see you. Yes. Yes. And I tell you right now, I feel good. Yes. I feel good. I feel good. Yes. I feel good. Oh, I no longer have. Yes. I no longer have. Oh, I no longer have the Ebo. Embo. Ebo, embolism. Yes, I no longer have. Somebody wanna embolism. A embolism mi a talk. Alright, thanks for watching. This is IT. And that's the Old Fancy Cat. You wanna see more? Where you go? Where you go? Where you go? No, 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 do that because I realize I watch the video. Yeah. But mi nuh see no much comment. Yes. So unu need fi comment. Yes. And share some more. And subscribe. Tell a friend dem fi subscribe. Yeah. You see me? Alright. Thanks for watching. IT. Fancy Cat.